manao fa so tsy ho fafitakay indro efa tonga ilay nandrasana le ilay mahery rakanja manitra endrasa na fununa sina tana mbaninza ire uzuki uluna anjalagina ye Bevarenza savari anjalagina ye laito bine anjalagina ye atufu manzasana kuanuhizani fidiu benitanana laia te utafa rigo mimi bechinja kimantulo Fukutani efa sabini fulo Ulari ati andusu nimero kati atupuno Nimero kate chimikata katake Nimero kate chite arahatirate kanuhisani Tihalini conseiller tika numéro 3 zay tarini président Tihala Mahasambotra Président conseiller Tihala Mahasambotra Asamela midasa tumati antukeya Président conseiller Tihala Mahasambotra Hametaka fampandrosoa lovandrasa ho hita taranaka farany fampandrosoa économie sociale et politique de milamina ny eto amitsika izao atukisekolela itsobinge anatsara ni rafipitantana ni komine fanambuarana lalarati fanangana sekoli si hopitali vauvawe si posta abase wan gendarmerie si polisi si pande balema indi hasulena nindrasa tite atena si matauti masumena fidi ubenita nana laia te utafa rikomini betsinze kimanutulo rifukutani efetsambini fulo ulari ati andusu nimero kati atupuno Nimero kate chimikatakatake Nimero kate chiteara haratirati kanuhizani Asamela mirendasa maromaro tao zao olo tsy mahay manisaky tsy nahita fivoarako mily betsindraky amizao tsika semana propagande hanongijalane faty antsika nimero kati olo malio akewe semana propagande hanongijalane faty antsika nimero kate mananganao mavesa tsy meselemera handramo fitenena fata ejanjanao mivahoako samanao korolahy Nikaikantsika ray aman-dreny zoky sy zany ianareo vatona sondriny tany iray fo iray saina hampandrosoatsika ity kominy Betsinjaka ity fa tsy ho vitako irery ity fa iarako aminareo ny hampandroso azy fa raha izao irery tsy hampandroso an'ity raha tsy tsika miray saina miray fo hampandroso azy saotra tombo Fidio benitanana laia te utafa rikomini betsinjaky manontolo fukutani efasabiny fulo ulari ati andusu nimero kati atupuno nimero kate chimikatakatake nimero kate chiteara haratirate kanuhisani Asamela midasa tumati antuke Président conseiller Tihala Mahasambotra Asamela midasa tumati antukeya Président conseiller Tihala Mahasambotra